Aluuku tikilluaritooreerparput, 3D spilliassani tikilluaritsi. Garden of Banban. Usikku. Aa? Usinnakku. Kontrollikkooriaraluartunga. Aluarsussaneqs. Susooruna. Nalunaaqutaq unnuaq eqqarpoq. Noqinngilaq. Nuisoqarpoq, qulliit ikippoq. Kaluiserpoq. Una tamavimmik taarsivoq. Mingisunngorpoq. Naluara qanoq pisoqassanersoraas. Kontrollikkoorsinnaavit? Maa kontrolli iluarnerussuit ila toqqilvi. Misilinnikuunngivippara. Aatsaat misililerpara nalunngilara meeqqanoq. Oo. Taava ersinartuusoq nalunngilara. Aassusaa taamaaginnassaaq. Taava. Nutortarpaat. Tuu. Tuu tooraluarpoq. Jam en, jus. Oqaterpunga, nalorsalerpunga aasiit. Computerimi sukaateq. Battery. Battery. Naluara. Batteria sumut atorfissaqarnersoq. Oh my God! Suli computeringa sukaanngorpoq. Taamatut. Spillerileqqorsoq. Satarajungaarami. Spilliaasi. Toqatserpunga qisaalaarama nalorsartungaana. Isigilaqaanga. Maria Kiltseq. Taamaattuuseqalaartigisoq. Amen. Ilissinnaasut naluusaarivut. Ila. Ba, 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 ba. Natorsinnaaviuk? Ritualerput. Akatue. Ik. Ik. Immaqa pinnguartarfimmiissimavoq. Una. Torsinnaaviuk? Jaana. Atuik. Somehow. Noartarpimmi. Puistuakki. Qassinngorsaaniarti. Tasiunngitsuminnga. Oski. Oski. Nice. Keycard. Tassa tapaat. Hammer time. En. Hvor så en ni? Kaataatinguara. Aamassuara. Space. Bum, bum. Ikakkorsinnaavara. Tiri, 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 tiri. Sinaavana. Ingerlavunga siunertaqanngitsumi. Oonganarniarpasittisoq. Ja. Ba, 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 ba. Erlillaqaanitut pinnguartitserujuunnguaq. Soorlu eqqaamasinnaarpasinnavinnga taakkua qalipaataat. Iseqqaalaariarlugu. Nuannernerussuaq takuniaannaallugu. Tiitittitti. Eqqaamasinnaannginnakkit assileqqaartaarlugit. Nappattussooq. Taava una qaqortoq. Taava una inorujorsuaq qorsorpaluttoq. Palipa taamaattussooq, taamaattussooq. Urantia. Isikkua quilertanarneq. Soorunami. Nipilersuutaanut allat ilaakkalulluni quilertalarluni. Ajunitsikku. Timmiataa taamaammat quulertanarnermi unanina. Isa ammaluluumi, isa appaluluumi. Taava uani qanilliartornera aamma taamaal-, uani pissikkami. Kalaangullunga uanga imatut. Ikanittut tuungassa puigoraluarigaana. Tre, to, en. Jo, aallartinnariaq. Takuss. Bring. Okay. Nakkarpalukui. Tigusassammi immaqa tamakkeqqaassappugut. Taama takuss. Uaniittoq tigorarnikuuvoq. Utoqqatserpunga taamatut ersaritsinnginnami. Uaniittoq tigorarpoq. Naanarput pillugu tooreerlugu. E, D2, E3, E3, naluara keycard sunaanersoq. Keycard takulaassuaq. Takulaassuara. Congratulations, you've made it to the Jumbo Josh Lounge. This is where Jumbo Josh and his siblings come to rest. Uninvited guests are typically turned to mush, but you seem to have put a lot of effort into reaching this place. Hereby, you may stay as long as you like, put on some relaxing music, have some cake, and make some friends laughing face. Taamatut allaqqalertarakull. Atuagassartaannaavoq. Isi atuarumaarparsi. Aa, isi okay. Uangaana atuartinniarisi. Elevatori. Ja. Isikkorsuaq taanna quleqqunaasarus. Chapter 1 taama naataqarpoq. Una aniartaalerpoq, qujanaq sinnerlugit pisinnaartarsimassagassi, tamassi bye, tulliani takuss. Tullianimut. Anartuam. Tullianimut takuss. Bye bye. Bye bye.